Nu le pa pawl, biakinn hi bye bye na ti ahcun na fate hrangah cun bye bye ti ding man an nei nawn lo ding. Biaknak a um maw si, kannih Khristian maw kan si ti lam man kha an thei nawn lo ding ih, nu le pa biakinn thleng lo cun fate biakinn an thleng ve lo. Nanmah le kawhhran cio kha zoh nik uh. Fanu fapa mawi em nei si, ṭha em nei si, fim em em, nu le pa biakinn an thleng dah lo ruangah an fate an thleng ve lo kha. Nu le pa biakinn thleng cing manin fate biakinn an thleng nawn lo ahcun, nu le pa biakinn thleng lo ahcun fate hrangah ruahsan ding a um nawn lo. Nu le pa pawl, biakinn hi bye bye na ti ahcun na fate hrangah cun bye bye ti ding man an nei nawn lo ding. Biaknak a um maw si, kannih Khristian maw kan si ti lam man kha an thei nawn lo ding ih, cuti a si ahcun na tusin pawl hrangah cun Buddha bata biaknak Hindu, Muslim an cang lo asile biaknak nei lo an si mai ding. Kan hmu ko kha, USA ram sungah biaknak nei lo pawl nih Khristiannak hi ziang tlukin an muhsuam, an nautat, an soisel kha, cu pawl kha na tunu, na tupa pawl kha an si ve leh ding. Ok, na tunu, na tupa pawl biaknak nei lo, Pathian muhsuamtu miphun an cangnak hi kan hawl vivo asile cun, nu le pa nangmah kha cithlahtu nangmah nih na fate Pathian thu sungah na kaihhruai lo, a bikin nipi sun Pathian biakkhawm khalah, biaknak tinkim kan neihmi khalah na thlenpi lo ruangah nangmah hi mawhphurhtu tum zet na si. Tu ahcun biaknak ziang na siar lo, Pathian thu sungah pitlin ṭhanso ding khal ih ziang siar loin um thei vekin um awl, um khal awla, netabik ah Pathian thuṭhennak, Pathian ni a thlen tikah cun ṭih le phangin na um hrimhrim lai ding. Ṭha tein, fel tein Pathian thu sungah kan kaihhruai awk lai manah hin hi Pathian thu sungah kan tlamtlin lo zia le tuah ding zat kan tuah lo lai ah ziangman ngaihsak lo ih na um phawt ahcun a cem si mai. Nu le pa tampi nih kan fate Pathian thu kan zirh man lo, nundan mawi, nundan ṭha, Khristian nundan ah siseh kan zirh man lomi, a sunzan na kan ṭuan, ei nute pate, hi sumpai kan hawlmi hi nan hrangah si, hi kan business hi na falat na tlangval tikah nanmah hrangah si leh ding kan ti. All right, a falat an tlangval tikah biaknak nei lo hi Pathian hi sunzan ih muhsuamtu fanu fapa na nei asile cun, Pathian mi na si ahcun cun netabik ahcun na mittlaknak, na ṭah aihramnak a cang leh ding ih, ei nute pate, biakinn kan feh ding maw, Pathian kan thangṭhat tlang na ti khal le kha thuphan, cumi pawl muahmuah ci ṭha lo, tu ih phun ih ṭhang ding ih tidai toih rerotu kha nu le pa nangmah hi na si. Curuangah tuni ah caan kan nei lai, nan innsungsang kim tein, kan innsang kim tein Pathian kan biak tlang ding, Pathian kan thangṭhat tlang ding. Joshua nih ziangtin a ti, kei le ka innsang cun Jehovah Pathian kan ril ding. Nannih in teh zo nan ril ding? Pathian dang nan biak ding maw? Joshua cun, kei le ka innsang cun Pathian lawng ka biak ding a ti. Tuni ah USA ram ah ummi Laimi tampi khal Pathian nakin neih le siah, sumpai, lennak, minthannak, thil le ri hi kan uar tuk. Nangmah hi tuni ah, keimah hi Joshua can ai ah, Joshua cu ka si lo nain ka lo challenge ding. Nannih zo nan thlun ding? Leilung tlun minung pawl ih an duh hiar zetmi, khawvel mi pawl ih an duh zetmi neih le siah dawla hi nan dawi ding maw? Asinain kei cun a nung Pathian lawng ka thlun ding. A nung Pathian lawng kan innsungsang in kan biak ding. Kan farah ah, kan len ah, kan dam ah, kan na ah, kan harsat ah, kan lungawi ah, ziangvek caan kha Pathian lawng hi kan rian ding. Lai miphunpi pawl, nu le pa pawl, zo na rian ding? Tuni ah hi video na ngainak hi na thinlung ah, na nunnak ah Pathian in na ṭuan seh. Thlarau Thianghlim in theihfiangternak, theihfimnak run pek hram seh. Kan fale pawl Pathian thu kan zirh, biaknak, biakinn ih kan thlenpimi hi man nei lo, a hlak vek men ah kan ruat ih, hi ai ah paisa kan hawl ding, neih le siah kan hawl ding tiah na ti asile na palh. Na fate thu na zirhmi hi leilung tlun lawn thil, thil le ri tampi neinak in a sunglawi sawn lam kha thei aw. Thufim a tumpi 22nak sung ziangtin a ti. Nauhak pawl kha an notet lai ah nundan ziaza ti aw, an nuntudan zirh awla an tar kun tiang cuih lamzin ihsin an pial nawn lo ding a ti. Nu le pa pawl, na fate Pathian thu na zirh maw? Khrih nun hi na zirh maw? Tite kha tuni ah a challenge le thazaang pek phah le kan nunnak, kan sinak pawl check sal ding ih duhsawmnak a si ih ka lungawi.